Dua-dua leubeh gét. Nyang hanjeuet sagai sigoe peubuet peuet-peuet atau leubeh banyak nyang keu traweh. Bèk enteuk mentang-mentang 20, nyoe 20 bah kutakat sigoe takbir bah 20, hana nyang hanjeuet. Ha, nyan bagi nyang 20, bagi nyang lapan hanjeuet sit sigoe peubuet peuet-peuet. Nyoe kupeugöt ju sigoe saleuem peuet, dua goe saleuem sagai, ka habéh, hanjeuet sit. Bagi nyang lapan. Cuma mazhab peue mazhab roh hana kuteupeu. Memang pakon, memang harôh tapeugah lagèe na, hana teupeu. Meunyoe peuet, meunyoe lapan rakaat seumayang tarawih, lôn hana teupeu mazhab. Peue mazhab lôn hana teupeu. Karena pakon lôn peugah hana teupeu. Lôn baca dalam kitab Fiqih ala Madzahibil Arba'ah karangan Said Abdul Rahman Al-Jaziri juz yang pertama. Kemudian di dalam kitab Bidayatul Mujtahid ila Nihayatil Muqtasid karangan Ibnu Rushd Al-Andalus, hinan geupeugah sepakat ulama mazhab peuet bahwa sembahyang tarawih paling dit 20. Meunyoe keuneuk tamah 36, berarti ureueng Madinah. Seulaén bak nyan nyang lapan droe ku hana ileumèe. Lôn hana ileumèe. Teuma na ureueng seumayang lapan rakaat seumayang tarawih. Gobnyan geuyakini bahwa seumayang tarawih 20. Teuma hana geuteumé pabéh malanya awai ceurék geuh. Abak le that geujép boh timon meunoe watèe buka puasa. Nyang na ét lapan sagai. Atau nyang na ét peuet sagai geuteubiet ju. Teuma ét nyang kana peuet nyan ét lapan na pahala. Peue barô geubi pahala abéh 20. Ha, meunan maksud. Nyan lalong baca di dalam kitab Syarah Sunan Abu Daud karangan Syekh Doktor Muhsin Al-Abbad, neupeugah inan meurumpok pahala. Cuma nyang keuh hana kamel. Bèk enteuk nak peugah roh hana pahala, pane awak teubiet-teubiet seumayang lapan nyan hana pahala. Karena pakon? Untuk nyan kan kias ngon logika. Barô cok gaji habéh keurija. Nyan logika ya. Ya, keurija berarti payah keurija nyoe dari beungoh sampai seupôt. Poh 10 ka diak woe. Cok gaji nyoe teuseupôt. Jih donya. Seumayang nyoe, dua rakaat taseumayang ka geubi pahala, dua rakaat taseumayang geubi pahala. Oh, lheueh mandum laén lom deuh. Ya, meunan. Jadi hana sia-sia. Jadi bèk peugah ureueng seumayang tarawih peuet rakaat atau lapan hana pahala. Na pahala. Cuma nyang keuh hana sempurna. Cuma nyang namanya seumayang payah taiktikeuet harus lagèe sunnah Nabi. Jadi sunnah Nabi, nyang teupeu sunnah Nabi nyan keu para sahabat nyang paleng toe, teumasuk Umar bin Khattab. Gobnyan geuteupeue. Ha, dan para sahabat-sahabat laén. Jadi watèe geupeubuet seumayang tarawih ramé-ramé lé para sahabat, teumasuk Umar bin Khattab dan para sahabat laén, sahabat laén hana geuingkar. Hana ingkar, mandum setuju dah, hana nyang peugah laén meusidroe pih. Ibi faedah bahwa nyan ijma sukuti, dengan diamnya para sahabat menjadi satu konsensus, kesepakatan bahwa memang jumlah rakaat tarawih nyoe di nan. Kon geuiktikeuet gobnyan 20, geuiktikeuet bahwa tarawih nyan tok lapan. Payah tatanyong geuiktikeuet gobnyan lapan, pakon geuiktikeuet lapan? Karena dia telah meyakini sesuatu perkara dalam agama, pakon? Pakon yakin bahwa sembahyang tarawih nyan lapan? Ha, karena gobnyan keyakinan gobnyan bunoe timoh gara-gara na hadis Nabi. Nyang jeuet keu masalah ahli hadis watèe geukomentari hadis nyan na sama lagèe gobnyan muphom. Karena gobnyan kon ahli hadis, ureueng teupeu na hadis, yaitu hadis yang diriwayatkan oleh Jabir. Qala Jabir, "Shalla bina ma'a sallallahu alaihi wasallam thamaniyata rakaah fi Ramadan." Kami pernah solat lôn atau lôn seumayang sajan Nabi beserta ureueng-ureueng laén lapan rakaat lam buleuen Ramadan. Nah, ka jeuet cit, ilôn yakin lôn seumayang tarawih nyoe lapan. Pakon? Karena na hadis nyan. Timbul masalah. Droeneuh ahli hadis pakon? Droen tukang hafai, tukang riwayat, tukang tafsir, tukang bu droen? Hana, ilôn tukang baca. Ha. Seulaén droen na ureueng laén nyang tukang tafsir hadis nyan na? Na. Nyang tukang riwayat na? Na. Seupôt riwayat? Peue Abu Daud, peue Imam Tirmizi. Imam Tirmizi watèe geuriwayat hadis nyan peue geupeugah? Payah tanyong lé. Imam Muslim, nyoe ahli hadis, nyoe. Soe carông gobnyan ngon droen? Carông gobnyan. Gobnyan watèe geutuléh hadis nyan lam kitab, peue geupeugah? Payah tanyong nyan ilèe. Ureueng nyan kiban geupeugah? Na geupeugah inan, dari hadis nyoe dapat tapahami nyang bahwa seumayang tarawih itu lapan rakaat. Na komentar riwayat hadis nyan na? Hana komentar. Ah, berarti komentar droen. Komentar droen hana pakai. Karena droen kon ahli ileumèe. Komentar droen, tafsir droen terhadap hadis nyan hana pakai. Karena imum peuet mandum geuteupeue na hadis nyan. Imum peuet geuteupeue mandum na hadis nyan. Ya, dan geuteupeue turunan-turunan hadis, teuh hadis laén nyang meukumat ngon hadis nyan. Hadih nyan bak soe geukheun, keujadian jih pajan, nyan geuteupeue mandum lé ulama ahli hadih, karena ureuëng nyan abéh umu nyan buet. Itanyoe beungoh ka buet laén, cok uroe buet laén, enteuk malam teurak baca hadih. Berkomentar teuh hadih, jadi sunggoh geutanyoe berbicara sesuatu nyang kon ata droe teuh. Geutanyoe kon ahli ilmu. Maka meunyoe peureulée seulamat harôh kalon. Harôh kalon lé geutanyoe peundapat para ulama. Kiban geutafsir hadis. Nyang peurtama harôh takalon hadis nyan sahih peue hana. Jika memang sahih, soe nyang sahihkan? Riwayat soe? Kemudian ulama nyang terkenal ahli hadis, watée geutafsir hadis nyan peue teuma na geupeugah. Peue teuma geupeugah lé ureuëng nyan. Apa komentar mereka? Nyan eu mantong tanyoe. Apabila ureuëng riwayat hadis hana geupeugah lagée tanyoe peugah, tukang tafsir hadis nyang terkenal hana geupeugah lagée tanyoe peugah, beudôh tanyoe hafai hadis nyan saboh, tafsir keudroe teuh. Pahami ju keudroe teuh. Nyoe akan terbuka sekali peluang untuk kesesatan. Nyoe akan lahé teuh permasalahan-permasalahan nyang cukup fatal. Ka jeuet lah hadis nyan saboh. Meunyoe ijok hadis laén, Tuhan geutreun u langét donya seupeulhée malam. Kiban tanyoe? Innallaha yanzulu ila samai dunya ila fi sulusil lail. Allah turun ke langit dunia pada 2/3 malam. Nyoe kiban hadis nyoe, jok hadis laén keu ureuëng nyan teuh. Nyoe kiban tafsir. Karena gobnyan carông tafsir hadis bunoe. Nyoe kiban dipeugah heron. Meunyoe atra hadis Jabir, nyoe tarek kesimpulan sembahyang tarawih lapan. Meunyoe hadis masalah treun Tuhan nyoe kiban. Maka ureuëng nyan hana jeuet akan geujaweueb. Maka meunyoe meunan tapeugah, jeuet tanyoe taseumayang tarawih tok lapan, tapi ta-iktikeuet 20, pakon jeuet lapan? Hai, dum nyang hana seumayang kan jeuet. Kon le ureuëng hana jak seumayang tarawih kan? Jangankan lapan, na nyang model lheueh dua, bagoe teungku imum agak lambat bacut. Lheueh seumayang dua, hana cocok selera. Agak woe ju. Nyang kon dua tarawih malam nyan. Na nyang peuet. Cuma gobnyan meyakini bahwa tarawih nyoe 20, sebagaimana pendapatnya para ulama. Nyang jeuet keu masalah, ureuëng nyang geuseumayang tarawih cit lapan. Karena meyakini seumayang tarawih nyan bunoe lapan. Jika memang na geutupat sandarkan pendapat nyan bunoe na pendapat ulama nyang mujtahid, ka hana mujtahid mutlak, mujtahid tarjih jeuet cit. Silahkan. Umpama meunyoe hana geuikot pendapat Syafi'i, geuikot nyang u yup bak Syafi'i, Imam Nawawi umpama, geupeusangkot pendapat keunan geutaklid ju. Jeuet cit, nyang jeuet keu masalah. Teuma na ulama mujtahid mustaqil atau ulama mujtahid tarjih nyang peugah seumayang tarawih lapan dari peuet boh mazhab, ubé lôn teupeu hana. Meunyoe berarti hana, sunggoh gobnyan ka geuijtihad keudroe geuh saboh masalah. Meunyoe geuijtihad keudroe geuh, nyan geupeunama deungon keujahilan. Sunggoh geuibadat ngon keujahilan. Meyakini satu bentuk ibadah nyang hana lam pendapat para ulama, nyang hana lam agama, maka mardud. Nyang keunyan contoh bid'ah nyang geutulak tadi. Apa ni geubri pahala ata ka geutulak? Nyoe gurèe nyang takhawatirkan meuseu seumayang lapan nyan, bèk takheun nanggroe laén ilèe. Di Indonesia ka mantong nyan seumayang lapan. Keuci lapan tadi nyan. Nyang sampai jeuet keu kuah nyan mantong Indonesia ka lapan seumayang. Jadi, di antaranya, ureuëng geutanyoe nyoe na geubaca-baca lam kitab Subulus Salam. Subulus Salam nyoe syarah Bulughul Maram nyang dikarang lé Imam Amir As-San'ani rahimahullahu taala. Jadi, lé Imam San'ani jadi kitab Subulus Salam ubé noe ilong na. Ubé noe kitab. Jadi, kitab Subulus Salam nyoe peuet boh juzuk. Jadi, geupeugah saboh kitab peuet boh juzuk. Hinan Imam San'ani bahwa geupeugah, seumayang tarawih nyoe hana meuteuntèe jumlah bilangan. Jadi ureuëng nyoe teupeungaroh ngon atra nyan. Cuma ureuëng nyoe tuwoe geubaca bak lapék. Bak lapék Imam San'ani ka lheueh geupeugah, maka jih harôh baca dari lapék phon. Lapék, soe gobnyan, buah pikeran gobnyan, teunyata bak lapék geupeugah gobnyan. Peue teuma geupeugah, gobnyan hana geumumat ngon mazhab peuet. Nyoe masalah. Gobnyan Imam San'ani berpendapat bahwa hana peureulèe tanyoe tajak ikot mazhab peuet, hana peureulèe ikot mazhab. Nyoe nyang jeuet keu masalah. Beudôh tanyoe peunganut mazhab, seutôt peundapat ureuëng nyang hana mazhab. Tapi bak kali-kali laén tamong lam mazhab, bak kali laén tamong, bak watèe peureulèe lagèe cocok geutanyoe teubiet. Nyoe berarti meuagama ngon nafsu. Ah, meunan. Watèe peureulèe keu le untông watèe meukat, nyoe payah kudong bak peundapat Hanafi, nyoe le untông meukat. Meunyoe mazhab Hanafi, bah meukat keundo bacut. Jeuet peubloe boh kayèe cung bak, tamong keunan. Uma nyoe bab taleuek lhèe hanjeuet tadong bak Syafi'i, habéh teuh. Adak sigoe tataleuek lhèe, lhèe cit rhot. Adak siribèe lhèe cit. Nyoe payah tadong bak peundapat Ibnu Taimiyah nyoe, bak meunyoe hideh tha, tamong keudeh. Maka geutuléh di dalam kitab Syarah At-Tahawiyah, karangan Doktor Ahmad As-Sawa, peue neupeugah inan. Geunukil saboh perkataan daripada Umar ibn Al-Aziz. Peue neupeugah inan. "La takun mimman yattabi'ul haqqa idza wafaqa hawah wa tukhalifuhul haqq idza tukhaliful hawa." Jangan kamu sekali-kali menjadi orang yang mengikuti kebenaran ketika kebenaran itu cocok dengan nafsumu. Tanyoe taikot kebenaran ketika kebenaran sesuai lagèe peureulèe geutanyoe. Peue-peue ya eu teungku lé. Beuet, hana nyang keunong, tanyoe meusaboh pih, hana nyang keunong, paih that teungku. Dudoe ka hana cocok lé ngon geutanyoe. Umai pih mita teungku laén, hana cocok lé teungku. Mita teungku laén. Kana pakon ka keunong ateueh rueng geutanyoe. Mita lé lom singoh teungku laén, ya eu teungku laén teuma, ya eu wali laén. Na meusigoe buleuen, sibuleuen beuet ka cocok, ka cocok. Bak ujong-ujong ka han cocok lé lom. Kana pakon nyang taikutkan nafsu. Geutanyoe ikuti kebenaran ketika kebenaran serupa ngon nafsu. Jadi kebenaran lagèe nyan huköm. Nafsu tanyoe pih ikheun lagèe nyan. Beudôh tanyoe ikuti. Nyan kon kebenaran nyang taikuti, nafsu. Tetapi kebetulan kebenaran ngon nafsu cocok. Teuh bukti tanyoe ikuti nafsu kon kebenaran. Buktinya, ketika kebenaran hana cocok ngon nafsu, taikot nafsu, takubah kebenaran. Nyoe sesat udép tanyoe nyoe lagèe meunan. Terbuka peluang sesat. Maka jih tanyoe nyoe geuyue jeuet keu mantong alaikum bil jamaah. Peugöt ju droe tanyoe nyoe lagèe ureueng ramé ju. Kiban ureueng nyoe ramé, meunan ikuti ju. Karena ridallah ma'al jamaah, yadullah ma'al jamaah. Allah hana geupeususah umat Nabi Muhammad nyang mayoriti nyoe. Kali na janji Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi bèk na lam kehidupan geutanyoe siuroe-uroe, kita ingin selalu tampil beda dari orang lain. Bèk na. Nyoe meunyoe model beuet jaroe meunoe mandum kana, nyang model gohlom na, berarti nyang model gohlom lewat lom keu ingat ambah lagèe nyoe. Hana payah. Tidak perlu kita inovasi lagèe nyan. Kiban nyang ka ramé meunan mantong. Nyoe sangkira aku seumayang ilong 20, ho nyang tajak 20. Nyoe nyang gohlom na nyang nam taraweh. Nyoe bah tapeugöt nam. Hana payah, ikuti ju lagèe ureueng ramé. Jadi tanyoe nyaman kehidupan. Meunan. Malah-malah na lôn baca nyang terakhir, nyang terakhir ka tatôb nyoe ilèe ka. Na lôn baca lam salah saboh kitab. Jadi, seorang ulama besar dunia di Iraq didatangi. Ijak ureueng jak bak gobnyan, jak beuet dari segala dunia ureueng. Jadi, gobnyan geu-eu. Gobnyan penganut mazhab Malik. Jadi, ureueng nyang jak nyoe pasonan lah, pasonan bahasa nyoe. Geutanyoe dari nanggroe pane? Dari pat? Malaysia, umpama. Dari pat? Dari Maroko. Jadi, ureueng-ureueng nyang peugah droe dari nanggroe saboh mazhab ngon gobnyan, geubi bilék, geubi bilék. Hiron hinoe. Nyoe hinoe ka manoe beuh? Nyoe hinoe bilék, hinoe ka manoe. Jadi, ureueng-ureueng nyang datang dari nanggroe-nanggroe nyang tidak semazhab, tidak diperdulikan. Nyang lôn baca lam kitab. Sehingga ureueng nyoe merasa minder, geujak tanyong droe, "Ya Syekh, pakon kamoe nyoe hana neupeureumeun?" Ha, peue droeneuh ureueng fanatik buta keu mazhab droeneuh sehingga ureueng mazhab laén hana neupeureumeun? Kamoe jak beuet keunoe. Ternyata peue jawaban nyang geubi dan geutuléh lam kitab. Droen dari nanggroe pane geutanyoe? Bahasa tanyoe meunoe. Lôn dari Indonesia. Penganut mazhab Indonesia rata-rata padum peue mazhab? Mazhab Syafi'i. Padum trép ka anut mazhab Syafi'i nyan? Na meusiribèe thon ka. Peue buet droen jak bak lôn nyan? Lheueh neuduek sajan lôn neujak beuet 10 thon neuteupeue lé droen lôn penganut mazhab Malik. Lheueh neumeurunoe mazhab Malik ho neujak droen? Woe Indonesia. Peue buet neuh? Nyan ka hana jak peugah kadu. Beudôh droeneuh berarti jak meurunoe ileumèe 10 thon, woe lam gampông jak peugah kadu. Keupeue teuma kulayani droeneuh tukang rusak agama? Pakon hana jak bak ulama laén nyang saboh mazhab ngon ureueng gampông droeneuh? Neumeurunoe inan beutrép, neuwoe, maka neupeukong mazhab nyang kana sehingga ureueng teuntram beuribadat. Nyan kupeureumeun droeneuh. Geutanyoe hana, nyan para ulama. Hana meugeuliyani pih meunyoe kon kana hana geupeureumeun agama, tapi bèk timoh fitnah. Nyang meunan. Geutanyoe hana. Geutanyoe ka meunan. Adak meulaén meunyoe hana imeukat ubak geutanyoe, beungèh teuh. Nyan membedakan antara geutanyoe. Jadi, lagèe nyan jih. Nyoe bak geutanyoe, ureueng nyoe macam tu. Apabila anteuk hana tamong keulompok nyan, ipeukabé. Padahal tidak seperti itu. Bèk lagèe nyan jih kiban. Di gampông nyan kiban. Makajih tanyoe meusti tajak u daerah gob kana. Pernah tajak umpama bak seumayang suboh. Tanyoe, "Inoe na kunut?" "Kunut, ba kunut." Tatanyong, "Inoe na doa ramé-ramé lheueh seumayang?" "Na, Teungku, lagèe biasa." "Ba." Meunyoe peugah, "Ih, kamoe inoe hana meudoa ramé-ramé lheueh seumayang, meudoa sidroe-droe." "Ah, meudoa sidroe-droe, peue masalah? Hana habéh su teuh." Jadi, ikuti mantong nyang meunan. Seulama masa bak teumpat mantong mungken geutanyoe beusama. Nyang lagèe nyan jih. Ha, ilôn teuma na tom pernah diundang bak saboh uroe untuk jak seumayang tarawih bak masjid nyang seumayang lapan. Lôn jak. Tapi nyang pertama watèe diundang meunoe hana lôn teupeue lôn. Hana lôn teupeue, di Juli Bireuen diundang, lôn jak. Teuma nyang namanya tanyoe seumayang 20 ka agak tajam bacut. Di ureueng nyoe seumayang lapan ka lambat-lambat. Jadi, watèe teuma tanyoe kan terbawa, haba hana teupeue. Dudoe teupeue. Di baya, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim." Rupa jih tegur. Rupa jih cara tegur hana göt. Meunoe hana göt. Hai kon jeuet ijak bak Teungku Imum biasa, hai kamoe hinoe, meunan. Nyoe hana. Itegur mulai dari hideh hidang keudeh ukeue tu lah. Hai kamoe hinoe hana tajam that seumayang. Mangka hana adab ureueng. Hana adab ureueng. Ya, meunan. Jadi, meunan lheueh seumayang ka keuseumpatan ceuramah. Ka keuseumpatan lôn teuma. Ya, jadi kalau peugah haji lôn masalah la'allakum tattaqun, takwa. Jadi hikmat tanyoe puasa kan takwa. Menurut Imam Qusyairi, lam Risalah Qusyairi, takwa terdiri daripada peuet boh kata, ta, qaf, we, bak ujong na alif maksur. Jadi alif maksur nyang na bak ujong nyan ulfun, artinya kasih sayang, lembut, sopan santun. Jadi ureueng nyang puasa nyan sopan santun ureueng jih, bèk lagèe sagam jih bunoe. Idéh bukan bèk lagèe jih bunoe nyan berarti ureueng hana mencerminkan puasa. Ya, karena pakon ilôn lôn jak keunoe bunoe, lôn teupeue memang, phon-phon hana lôn teupeue memang tanyoe nyoe berbeda. Tapi hana peue-peue, ilôn kuseumayang letak 20, mak kuseumayang lapan inoe. Ureueng ron, terserah ileumèe ureueng ron. Karena pakon dah tapaksa kan deungoe. Tapi ilôn ubé lôn teupeue memang hana pendapat yang mengatakan seumayang nyoe lapan. Cuma kadang ureueng ron hana seumayang hinoe 20, seumayang hinoe lapan, neuwoe untuk neutamah lom, hana peue-peue pun salah man. Nyang ban lôn peugah ilôn bak ureueng nyan. Artinya apa? Memang na tempat-tempat yang memang perbedaan nyoe memang harus berjiwa besar. Memang nyoe hana hai tampake tapi. Habéh watèe-watèe teukeubang pake nyan. Nah, jadi na saat-saat tertentu yang memang harus tategaskan bahwa kita berprinsip seperti ini. Nyang lagèe nyan jih. Nah, jadi lagèe nyan. Jadi bak surah bunoe seumayang tarawih jih hanjeuet sigoe peubuet leubeh daripada dua-dua rakaat. Nyang na boleh seumayang tarawih sigoe peubuet leubeh dua, umpama sigoe seumayang, sigoe teukeubit peuet. Makruh hukumnya lam mazhab Hanafi. Lôn baca lam kitab Fiqh ala Madzahib Al-Arba'ah karangan Syekh Abdul Rahman Al-Jaziri, juz yang pertama, Imam Hanafi atau orang-orang yang bermazhab Hanafi berpendapat bahwa seumayang tarawih sigoe teukeubit leubeh daripada dua rakaat, artian peuet atau leubeh daripada dua, hukumnya makruh dan sah dalam mazhab Hanafi. Dalam lhèe boh mazhab teuk hana sah, haram. Nyang sah dua-dua. Nah, namun akan dilanjutkan kembali. Demikian dan sekian. Wallahu a'lam bishawab wa ilaihil marji' wal ma'ab. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq.